og eftirlitsmaður Ólafur Ingi Guðmundsson. Þá bara allt að verða klárt og Sveinn flautar leikinn á og það eru Fjölnismenn sem byrja með boltan. Hérna leika sínu milli. Veðrið í Keflavík það smá svona grátt yfir og smá svona úði, en bara annars lítill vindur og fínar aðstöðu til að spila fótbolta. Byrjar hérna langur bolti frá Sigurjón í markinu, koma honum hérna fram, vinna að gera þetta vel. Það Bjarni Þór Hafsteinn sem gerir inn á völlin, kemur með fyrirgjöfuna og Fjölnismenn skora. Tók ekki nema 30 sekúndur fyrir Fjölni að maður eiginlega bara hálf orðlaus hérna fyrir hönd Keflavíkur að gaf Ásgeir kemur bara með boltan inn í teig. Þar Kári Sigfússon tilbaka og það mark. Vel spilað hjá Keflavíkurliðinu hana, vel gert hjá Kára, finnur Marín Mudrasía sem skora núna þriðja leikinn í röð. Þetta betra hjá Keflavík. Keflavíkur, Frans reynir að finna Sindri, erfið sending fyrir Sindra, Sindri nær ekki að halda þessum og kemur kloppinn, sendingin inn fyrir og það Kristófer og það mark. Vel gert þarna hjá Fjölni. En Keflavík eru gríðarlega brothættir hérna varnarlega. Tökum samt ekkert á Fjölni, þetta var gríðarlega vel. Kom hann að kloppinn á Sindra og má ekki við pressunni á Sindra vinnur hann boltan. Kemur honum inn fyrir á Marín Mudrasía. Hann komin hérna einn á móti Sigurjóni og gerir vel, setur undir Sigurjón og skorar flott mark. Enn og aftur Klaufakrista leiddi sig aftur. Þetta klaufagangurinn í vörninni á Keflavík. Frans og Rúnar eitthvað þarna í einhverjum vandræðum. En núna Kári sloppinn í gegn. Kemur hérna einn á móti Tein. Komast fram fyrir hann og hann með lélegt skot á beint á Sigurjón. Hann átti Kári nú að gera betur. Það var gríðarlega gott færið þannig á Kára, en hann átti að gera betur fannst mér. Vel getur Stefáni samt. Kemur sendingin inn á Tegin. Nacho í vandræðum. Boltinn endar hérna upp á endalínu, eitthvað að gera þeir, senda bolta fyrir markið og það mark aftur. Fjölnir, glæsilegt mark. Sigurjón. Ernir og Stefán á opið mark, Sigurjón komin í skóðferð og hvað gerir Stefán? Hann setur þetta yfir markið. Fjölnismenn aftur, haldið hans í boltan hérna, leika sín á milli, koma inn á völlin, setja hann út á hægri kantinn, fyrirgjáðu stöðu, kemur boltan fyrir. Hann fer yfir Axel hana og átnum í skotið og þessi í slána og í hornspyrnu. Þetta var sendir þarna, vinnur boltan, setur hann. Hann finnur Múa sem setur hann fyrsta inn á markteguðan færið hjá Múdra en glæsileg markvarsla hjá Sigurjón í markinu. Þarna rökk boltinn Pál en hann nú Bárðó kemur sendingi fyrir markið. Hann galopinn hann á fjærstenginni á skotið og Rúna verið þetta glæsilega. Vel. Þeir leysa þetta bara aftur gríðarlega vel. Fjölnismenn. Og heyrðu hérna Múdra í dauðafæri, setur bolta framhjá. Stefán í baróttu, gerir ágætlega. Kemur nú á Ernir á Múha. Ráski bolt með hlaupið hérna inn á vítategin. Múha finnur hann. Ráski bolta fyrir og glæsileg markvarsla, aftur dauðafæri. En þarna var Marín í rangstöðinni. Mari klár, flautar leikinn á. Kemur spinnan. Hún með frá jörðinni. Það bara hættuleg sending og Ásgeir Páll síðan dæmdur brotlegur hann, setur samt klínur sem fallega upp samskiptin en kemur innkastið, Axel gerir þetta ágætlega, skallar þetta frá en boltinn aftur og það Axel úr stöðu, boltinn kemur inn fyrir og ótrúlega þetta klaufalegt. Boltinn hann hrekkur í einhverju pingpong og endar hann hrekkur á Frans Elvarsson í bara búinn að spila 2 leiki á þessu tímabili og síðast í sigrinum nei, þetta ekki sko. Ég misti nú að þessu. Það Edun Osmani sem skorar. Ég var hann að fletta upp upplýsingum.
kemur spinnan. Það er Frans sem á hann að skalla og Eiður Orri, hann skorar! Hvað var ég að segja? Það er Fjölnisliðið brotnaði síðast og núna er það Eiður Orri sem potar þessu bolta yfir línu. Kemur aukaspinnan, er fín, dettur hana fyrir. Það er bara stórhættulegt færi. Hvað gerir Ásgeir? Kemur inn á völlinn. Það er Múhak. Hann er með sendinguna inn fyrir. Vel gert hann hjá Stefán Ljóbisett, kemur upp á endalínu. Hvað gerir hann? Setur á Stefán Jón Friðriksson. Hann skorar! Stefán Jón Friðriksson kórunar hér endur komið Keflavíkur á glæsilegan hátt. Fyrir markið, nei, ná ekki yfir fyrsta mann. Svo fær hann hérna yfir til hægri, kemur skotið. Það er Ásgeir Páll sem fyrir. Þá flautar dóminn til leiksloka. 5-4 sigur Keflavíksmanna og ótrúlegum leik, verð ég að segja. Þetta eru bara ótrúleg úrslit. Eru í stöðunni 4-2 á 78. mínútu. Og eru búin að snúa leiknum við 10 mínútur síðar, staðan